les choses. On ne dirait rien, on secouerait seulement la tête, et la lumière frapperait derrière les arbres. On aurait compris, à la seule fraîcheur de la terre remuée, il y aurait du vent, on le verrait, il se répandrait sur nous avec la nuit. On aurait été d'abord seul à le savoir, que c'était fini, que ça s'arrêtait. Le temps de la maison ou de l'été dans la splendeur des choses. On aurait vu que ça venait, que c'était déjà sous la peau, que c'était trop de solitude à la fois, trop de vide, trop de fatigue transportée, et que ça avait déjà commencé à mourir. Mais on pense toujours aux choses après. Puis l'ombre. Elle le croit jusqu'à la dernière minute, que c'est possible, que ça puisse s'arrêter. Elle voudrait hurler qu'on s'est trompé, et ce cri est sur le point d'arriver dans la bouche. Elle n'a pas vu comme elle a maigri, oui, aux épaules, et qu'elle ne se lèvera plus, plus jamais. C'est quand elle le découvre qu'elle veut crier. Puis l'ombre vient, qui est blanche. Les étés. Tu ne quitterais pas cette terre, pas un seul moment. Tu balancerais les yeux fermés contre le ciel. On garderait pour toi une place dans la verte épaisseur des prairies. De toi s'échapperait cette voix, la même, au fil des herbes hautes, et ces phrases versées dans la nuit tiède, dans le souffle des tilleuls bas. Ton corps dessous. Comment savoir si ton corps dessous est en repos, si le sang n'est pas en train d'appeler, de demander alliance avec l'air, si le vertige des marches où tu descends conduit vraiment à la paix? Ne faudrait-il pas retravailler la terre avec une pelle, la masse sombre des trous, et creuser bas pour te redonner à la bouche la farine claire des lunes d'avril? Empêchement. On empêcherait le pire. On rouvrirait la boîte. On remettrait maman debout, là, au milieu des fleurs, comme dans l'enfance. On referait la scène du jardin, avec l'anniversaire et la piscine. Elle se faufilerait, elle enjamberait le lait glacé des branches. On la verrait danser sous le noyer, produire des sourires, et ce serait pareil. Les dates. Peu importe les dates, est mon âge d'aujourd'hui. Si peu d'étoiles avancent droites sur l'eau noire. Écrire est ma réponse à ces deux corps jadis greffés l'un à l'autre, à cette lumière qui n'est pas celle du repos. Je suis ce vieil enfant qui va seul, la tête penchée au vent des saules. Pays triste. Vous êtes la voix de la mer, celle que j'entends, la voix accolée, et vous bercez l'extrême enfance, comme un vent sur un pays triste.
qui ne s'ouvrira plus. On croit que ce n'est pas commencé, le baiser d'adieu sur les eaux, sur les globes. On cherche à cacher dans l'air lourd le tronc des corps et les coups tendus. Mais la voix revient. Elle roule sous la peau. Elle ne se taira plus dans les hauts lits de la nuit. Poirier blanc. Sa mort, la chose est là. Les mots ont été dits. On les entend. On ne s'habitue pas aux lampes braquées sur le dedans. On ne sait pas comment la ressusciter au milieu des poiriers blancs, la faire tenir droite, un bras, une jambe, dans les paquets d'herbes gelées, lui ouvrir les yeux sur le jardin, sans la visser trop fort aux épines, on ne sait pas comment. Mais qui ont? Au jardin. Cette chose qui était entrée en toi, qui devenait toi, et montait, s'appuyait comme un aboiement de bête, qui allait séparer nos corps physiques, pouvais-tu la connaître? Et quelle heure était-ce, ce jour-là où nous étions assises, quand tu as dit « rentrons »